ฮัลโหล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 โทษทีน่าจะไปตอนที่ตั้งอัดไอสอนในดิสแน่เลยแล้วผมลืมปรับกลับมาฮัลโหลได้ยินยังหูจะแตกรู้แล้วโอเคฮัลโหลฮัลโหลเราไลน์นี้เป็นใบ้แล้วน่าได้ยินแล้วนะผมปรับไอตัวแทร็กละโทษทีเช็คอีกทีโอเคได้แหละสวัสดีผมเลิกเป็นใบ้แล้วขอบคุณมากครับที่แจ้ง1 2 3เป็นอย่างไรกันบ้างไม่เจอกัน2 สัปดาห์วันนี้66ด้วยนะช็อปวันช็อปไม่รู้จะซื้ออะไรนอนอยู่บ้านทำงานช่วงนี้งานเยอะลดเสียงเพลงแป๊บโอเคกลัวมันดังไปจึ๊บหัวด้านบนมันแต่มันไม่เห็นเลยละเดี๋ยวถมเทาจึ๊บจึ๊บโอเคอันนี้เหมือนเลเยอร์ซ้อนเหรออะไรวะเนี่ยอันนี้ออกไปจุ๊บจุ๊บตรงนี้ลืมมันเป็นเดี่ยวๆเนาะalright โ
ต้มทิศแสงที่ผมอยากให้มันมาจากด้านบนไว้แต่ว่าผมกำลังดูอยู่ว่าณตอนนี้คอมโพสของงานหน้ามันต่ำไปไหมวะต้องลองลงสีให้ครบแล้วรอดูแต่ผมเดาว่าน่าจะต่ำไปปกติผมไม่เคยวางคอมโพสให้หน้ามันต่ำอย่างเงี้ยปกติหน้ามันจะอยู่กริดด้านบนเนาะถ้าแบ่งช่องเป็นแบบว่ารวบเติร์ดอย่างเงี้ยอยู่ด้านบนอันนี้ผมลองวางไว้ด้านล่างมันรู้สึกแปลกๆทำไมโหไอ้มุมโหเอาไปก่อนแล้วกันตรงนี้เป็นช่องว่างนักศึกษาแรงบันดาลใจในการทำเรื่องอะไรด้วยคุณสมบัตินี้วะ It sounds really English. It sound the way that you type that sounds really English. Would you like me to speak in English? I can do that if you want. Just let me know. Hold on. Is the sound on? Hold on. Stop with the music for a sec. Hold on. Boop, boop, boop. Yep, the sound is definitely on. Okay. But the music is way too loud though. Hold on. Do that. My bad. Okay. ได้ยินนะโอเคแล้วมันมีคนสอนสิคนนี้ครับผมครับ Thank you for the membership. Thank you very much. ไม่ค่อยมั่นใจว่าคอมเมนต์คำถามไม่ใช่คอมเมนต์เนาะคำถามมันที่เขาถามมามันฟังดูทางการเกินไปคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนต่างชาติหรือเปล่านะรอมันก็ไม่เชิงนะnot really my bad it seems like YouTube did auto translation for your text I'm really sorry I did not realize that
Okay, so basically, I just take things really, really slow. Like, typically, one work is gonna take like almost half a month to do. I used to be in this kind of like, how do I describe that? A loophole? It's like a trap, more like a trap, right? Where I believe that consistency and speed is much more preferred in terms of like growing yourself and something like that, which is kind of true, but it only works at a certain point. Once you want to pursue or you want to improve, you're going to realize that things does take a lot of time to do. So I've come to realization that probably speed is not something that you want to chase for. You would want to be as slow as possible and as precise as possible. You don't really need to take things really quick. Just go slowly. And the good perk by being slow is you retain much more motivations in long term. Like you don't really chase anything. You just go with the flow of yourself. And then motivation is going to come like a fucking waterfall. It's going to hit you hard. You're going to like have fun creating. Because like you don't push yourself. Not like you don't push yourself. It's not like you don't strangle yourself. Yeah. It's more of the word. Something like that. Oh my god, hold on. Hold on. I really hate this new hold on. Damn it, how do I change it? I really hate this new auto translation. Really fuck your your sentence up entirely. I don't know how do you turn it out. What mic do I use? It's HyperX, I suppose. The cheapest HyperX one, I think. I haven't changed my mic ever since like 2024. What? Oh, it's just an ad. My bad. I'm opening the music on YouTube, and I don't have YouTube Premium. My bad. Hello and welcome. Hello. Should I promote my live stream on Twitter? I mean, I don't really want to, but I'm thinking. Cause like I've tried before, and it did not help anything. Feel like Twitter doesn't really want you to promote this kind of stuff anyway. I'm just stay low. Don't really need many people in stream. Just want to chill. Like that's pretty much it. How do you retain motivations in the long run? Or just overall try to be consistent. Just take things really, really slow. You don't really need to rush things out. Because like in my present day, if I decided to rush things out, people just don't really care. Like they don't really like it, and I don't like it either. So like it's a lose-lose situations. Because like good quality takes a lot of time to do. That's just how it is. So you gotta take things really slow. And just don't really feel bad if you need to like take a break. Because at the end of the day, no one's gonna care, man. No one's gonna like just look at you and then like, oh no, you're slacking off again, something like that. They don't give a fuck, man. No one cares. The only person that you should care is yourself. So just do whatever the hell you want. That's just how it is. Except you work in the under someone else, something like that. Or you're like an employee, then you need to probably care. But like for me, I am still a freelancer, so I just do whatever I want. As long as I have the money. For now, I don't really have any salary, so it's a little tough, but I think
I think I can survive. I hope. Shoot. Also, the stream is probably delayed too. A lot of delay in the stream. So I might read your message in like 2 minutes later. My bad. Okay. แรปฝรั่งเลยจริงๆไงคำถามที่แบบว่าจะแก้เรื่อง motivation อะไรยังไงอย่างเงี้ยจริงๆก็มีคนถามจริงๆล่าสุดก็มีคนถามเนาะวิธีที่จะแก้ง่ายที่สุดนะครับก็คือส่วนมากเวลาเราแบบเรียกว่าไงหมดไฟเวลาทำงานนึกคำไทยอยู่หมดไฟมันมีอยู่สองปัจจัยครับคือ1คือสภาพแวดล้อมไม่เอื้อมหน่วยให้ทำงานต่อกับ2คือเราต้องการผลลัพธ์เดี๋ยวนี้หรือต้องการผลลัพธ์ภายใน 1-3 วันอย่างนั้นนะแล้วถ้าเราทำไม่ได้เราก็จะหมดไฟปกติมันก็จะเป็นอย่างนั้นซึ่งผมก็เคยติดลูปมหัศจรรย์นี้อยู่เนาะส่วนมากก็เป็นตอนช่วงทำงานรายวันนั่นแหละครับมันทำได้แค่ถึงจุดหนึ่งอะเพราะว่าคุณจะเริ่มรู้ตัวเองครับว่าถ้าคุณต้องการแบบคุณภาพงานที่ดีขึ้นอะทางเดียวที่คุณทำได้ครับก็คือคุณต้องทำงานโดยใช้เวลากับมันให้เยอะขึ้นครับไม่มีทางครับที่คุณจะแบบทำงานวันเดียวจบนะทำได้ครับไม่ได้บอกทำไม่ได้นะทำได้แต่ว่าก็ expect แหละครับว่าคุณภาพมันจะไม่ดีเท่ากับทำงาน1 สัปดาห์แน่นอนแหละเนาะ1 วันกับ1 สัปดาห์มันวัดกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับสวัสดีครับผม Hello good morning good day welcome อันนี้มันเลยมันแก้กันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นความเป็นคนครับยังไงกูก็ต้องเจอเนาะปัญหาของการที่คุณตั้งใจให้งานคุณภาพออกมาดีมากเลยแต่ว่าคุณทำไม่ได้เว้ยคุณก็เจอปัญหานี้ครับปัญหาธรรมดามากวิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือปล่อยผ่านครับถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่างานจะออกมาไม่ดีก็ปล่อยไปเลยครับไม่ใช่ปล่อยแบบกูไม่ทำแล้วไม่ใช่นะแบบว่าปล่อยก็คือไม่เป็นไรไม่ดีก็ไม่ดีเรามาแก้ไขงานหน้าเพราะอาการที่ผมชอบเจอบ่อยครับคือถ้าเราแบบทำงานเป็นแบบเป็นล็อตอย่างเงี้ยแล้วถ้าเรานั่งจมอยู่กับงานเก่าไปเรื่อยๆงานใหม่มันจะไม่โผล่มาสักทีเราก็จะซวยครับติดลูปฉะนั้นก็ปล่อยวางแล้วปล่อยผ่านครับไปตั้งใจงานใหม่แต่ต้องมั่นใจเนาะว่าแบบงานนี้เราทำแบบดีที่สุดแล้วเท่าที่ทำได้แล้วรู้แล้วเราออกมาไม่ดีแต่ว่าเราพยายามทุกวิถีทางแล้วอย่างนั้นนะประมาณนั้นอันนี้ในกรณีถ้าเกิดทำงานตัวเองอะเนาะทำงานให้คนอื่นก็จะเป็นอีกแนวคิดนะครับทำงานคนอื่นก็วิธีแก้ไขลักษณะแบบนี้อาการอย่างนี้ก็คือข้ามไปทำอย่างอื่นก่อนครับแล้วค่อยกลับมาทำอันนี้อีกทีอย่างนั้นนะไปเปลี่ยน mindset ก่อนWhat tips will I give? Sorry. What tips will I give to create a high quality animation like you? The tips. That's an interesting question. The problem is I don't really know what tips I could give because like there isn't really like a one quick solutions to the problems. Like mostly it's just like you kind of like get involved in the work a lot, and I mean a fucking lot. You spend almost like half a month working on one single work or one single piece. You're going to realize that wow, I can put this in. Wow, I can refine this. Wow, I can try this technique out, something like that. Oh, what the?
So like I guess be patient, I suppose. Be patient. But if you want, in terms of like technicality, try to try to find the taste that you like, or rather just find reference would be my guess. A lot of time when I want to do something, it's not really about technical problems. It's more like I don't really know what to do, or I don't really know what should I do to make it look like what I have in my mind. So the best way that you could do is to just find reference. Anything, just anything. Just find reference, maybe like 6 or 7 of them. And then just make a mood board out of that, and then you try to follow. You try to like break things down, because human brains works really well, especially in art. If you have reference, you're going to work much more smoother, because like you have a goal, right? We are a really goal-oriented minds, so if we have a goal, we're going to be really motivated to work towards that. So just find reference. After you find reference, then you can start searching on the technical side of things. Let's say, how do you make this in Blender? How do I make this in After Effects? Something like that. And there are tons of YouTube tutorials tackling the questions that you might have. And obviously, once you start to become more proficient in like in animations, in Blender, in visual effects, your problem will start to become something you cannot really find online. So you kind of need to improvise. Nowadays, I just improvise a lot. I do search on tutorials on YouTube, especially on Blender side of things. But like in After Effects, I don't really search anymore, because like most of the problem I'm facing is not really, it's really custom, right? It's really customized to me. So I don't have any tutorials to follow, right? So you just improvise. The way you can improvise is you just learn the basics of the programs. Try to understand what's the limitations that the programs can do, and try to like operate in like the below limitations level. And then you can start to create almost anything. Like especially in After Effects, surprisingly, you can create a lot of cool effects that you don't typically think that you could be able to do in After Effects. I mean, you can do that. I just discovered a very interesting way that you can utilize the effect called shatter. So I might try that in the next practice piece, I think. But it's very interesting. If I drew my line art in vector layer with anti-aliasing on brush, and if I color in another layer with lasso tool or fill bucket tools, there's a very little gap inside of the line. What can I do? If you're using a Clip Studio Paint, I doubt that you can do anything, because like it's just how the program is. The best way is to use this tool, Paint Unfilled Area, this one, and then you just after you finish coloring every single thing, you just increase the brush size, something like this, and then you just kind of like put it over your work, or not really over your work, like at the edge of the work, something like that. And then that should at least cover the gaps in between the lines. But if you don't really want this solutions, you can try OpenToonz, I think, because OpenToonz coloring is much better compared to Clip Studio Paint. You can try that. Just you just import the files into OpenToonz, and then you just coloring on them. Oh, this is the last frame. Nice. Boop.
is เฟรมสุดท้ายจริงคัดที่ผมกำลังจะทำคัดในใจแรกอะที่ผมทำอะคือคัดที่มันเป็นก้อนเมฆไม่มีใครเห็นหรอกผมยังไม่ได้โชว์ให้ใครดูอันนี้ผมพูดกับตัวเอง แต่ว่ามันยังไม่เสร็จอะมันแบบผมรู้สึกว่าทำแล้วมันยังไม่สมบูรณ์ผมก็เลยแบบอ่ะก็ทำถึงขั้นตอนนึงละจริงๆมันก็เสร็จแล้วละเหลือแค่แบบว่า beauty ทำให้มันสวยอะใน Blender นะยังไม่เสร็จทำก้อนเมฆใน Blender นะสวยดีรู้สึกว่ามันทำได้แล้วมันก็มันสนุกดี Thank you you inspire me to do beautiful composition I appreciate that thank you also I hope you create cool works awesome work you either try OpenTunes or you use the tool that I just recommend or you can just try using PaintMan it's another software but I think that it's paid I think it's paid I'm not really sure but that one is like it was made to be it was made for coloring it's especially for coloring so it's going to be really fast it's the program that they use in the animation industry in Japan I think in the West too I guess I'm not sure okay nice now we add the light thing I'm going to do on the last frame first so here's how I typically do I would like to add the key light first so it's the main light it's the most brightest light it's gonna come from above it's going to be the key light something like that something like that I suppose okay now like on Colossal Cores the latest one I probably did not use this technique of like using a lasso fill I just discovered this so I mean it just makes the work much faster so I just use it that's all because like of all of the production the longest process is actually drawing 3D works compositing rendering that one would not take as long the longest is this process it's the goddamn drawing it takes way too long like it took around 70% I guess almost of like the whole production time 70% is drawing it's quite long but like it's necessary right because like if you don't do it the work just looks really stale like if you have some drawings in it's going to look really cool so now we have that we have the light from the top there's light from here because like it reflects the lights we have light at the back yeah on the clothes here I'm going to do it really rough you don't really need to like do it really clean because like you're going to clean it again anyway so you don't really need to like make it pristine just make it quick this will give you a rough idea on how do you proceed okay I guess this is going to work and then I'm going to work on the light at the face of our character I'm going to change the color
probably to a more orange color, so it's easier for you to see, or for me to see. And then they do this, or maybe not. Yeah. I love this type of lighting a lot. Like I am not really sure how to describe the style. It's kind of like illustrations. This note doesn't look cool though. Hold on. Probably this. Yeah. Save. ใช่อันที่เป็น T pose ใช่อันที่เป็น T pose นะครับ T pose จริงๆไออันที่ผมทำอยู่ก็ T pose นะ T pose the T pose. Look at the T pose. Yum. Can you please suggest a schedule for doing animations because I just messed up? What do you mean by that? Schedule? Like the timeline for doing animations on where you should work on things, something like that. I'm not really sure what are you referring to.คือแบบไอออโต้ทรานสเลทนี่มันไม่มีประโยชน์เลยนะ คือแบบมันช่วยแปลเป็นภาษาไทยได้เลยแต่ว่าแล้วกูจะตอบยังไง แล้วมันมีแล้วจะแปลทำเฮียอะไรแล้วกันนะ ฟังก์ชันแปลกๆนะนั่นแต่ว่าคุณจะสตรีมโดยที่คุณไม่พูดกลับหรือมั้งก็ได้แต่ว่าอย่างนั้นจะสตรีมทำไมวะสตรีมไม่คุยกันสตรีมเบื่อเปิดเลสดีกว่าแบบ Hold on. I'm a little stuck at lighting, so I'm going to look at some reference. Yep, I just found it. And is it AI? Nope, it's not AI. Phew. Like, you cannot really find a genuine art anymore on Pinterest. Like, it just filled with AI work, and I am so done with that. Jesus. I almost just like, fuck it, I don't really care anymore. Look, it's just filled of AI. I'm so sad. No, at least this still has some like decent work. Hold on. ลองสตรีมแบบพูดญี่ปุ่นโอ้โหผมต่อคำยังไม่ได้เลยคือถ้าเกิดผมพูดไปเรื่อยผมทำไม่ได้เว้ยมันต้องมีคนยิงอะไรมาให้ผมสักอย่างเนี่ยผมถึงจะพูดกลับไปได้ผมจะไม่สามารถแบบคิดได้เหมือนญี่ปุ่นคิดได้เหมือนภาษาอังกฤษเนาะfor the timeline of doing animations that's an interesting I would say just try to split this in like 3 sections or 3 parts since like the productions have 3 process pre-production, production, and post-production. Let's say if you have like 1 month to work on things, so 30 days, I would suggest spend around 7 days working on pre-productions. You could either test out some techniques, preparing the files, preparing the reference, or just like creating like a concept art for the scenes. You could take like around 1 week to 1.5 weeks, I suppose. And then after that, you should spend around 2 weeks minimum to work on the production. So you could do like a animation, clean up, in between first, and then clean up, coloring, exporting, working on the backgrounds, right? So this is going to take the longest time. So you should at least take around 2 weeks to do. And then the remaining weeks, you could do
the post productions. So mostly it's just compositing, editing, and just a final adjustment, right? And that's pretty much it. I usually just spend around 2 to 4 weeks working on one single piece, or it's probably longer. depends on like how motivated I am. If I'm not really motivated, I'm just going to like work at a snail pace. Going to be really slow. Just gonna crawl. Reference. Really hard. Why is it so hard to find a reference? Like in this specific lighting. Isn't it quite popular? I genuinely can't find it. Damn. That's sad. Oh, I just found it. Let's go. Nice. I'm not going to show it on stream because I don't want to. you just need to guess. Okay. So I need to like make it a little more wider. Something like that. And then I'm just gonna do it in comp. And then oh, I need to change this too. Boop. Something like that. And then I'm going to do a blue color. So this one is going to be like a light bleeding into like her eyelashes. Something like that. Maybe a little too bright. Oh, Jesus. Okay, fine. Nope. Way too dark. Okay. Cool. Boop. And then we do the reflection. Let's try blue color. Yep. Way too dark. Nope. Okay. So where's the reflect is going to cast from or bounce from? It's probably from the left side, isn't it? Okay. It's like the pro tip, if you want your work to look really cool, you just add a bunch of fucking colors. And that's it. I usually just like use compositing to kind of like makes it a little more dramatic, or just kind of like tone it down. It depends. I could like tweak it up or tone it down. Depends. If I want this shot to be like really cinematic, I might just keep everything kind of like balanced. But if I want it to be really impactful, then I'm going to boost everything up. Like the color, the saturations, the contrast, everything. There's not going to be like a single blend in color. I'm just going to leave it like that. And it's going to like pop out like crazy. Okay. So here's the light, bounce light. Should I make it more? Maybe a little more. Yep.
Possibly something like that. Do this too right here. Okay, so we have the first bounce like. I'm going to do... Oh, no. I mean, it's going to work, but like I need to change it to red. I just forgot that there is a red light. Yep, coming from the left. So it should be like that. Yep, something like that. And then there's gonna be the blue light coming from the right. This is so hard to pronounce. Something like that. Blue. Something like that. I will just change the color later. AI is all over the place. It's so hard to find reference. What keyword do you search for your style reference? It's so cool. I just searched like stylized visual effects or black hole, and it just comes out a lot. But like for the illustration work, not gonna lie, I don't even remember. It's probably because like I've used Pinterest for quite some time, where it already tracks down which work I would like, and it just recommend me that. Well, it does have a lot of AIs though, but like at least it's something that I like. So I guess I start with just searching anime character. It's really generic. Just try with generic stuff first, and then you just pick out which one you like the most, and then you just go from there. Would be my suggestions. But I do agree, AI is all over the place. There's way too much. Like it's starting to become a little illiterate. How do you pronounce that? Infuriating, I guess. Yep. Irritating. Maybe. Hold on. It doesn't look epic enough. This is what my mind told me right now. It doesn't look epic enough. So if it told me like that, then I just need to add more colors. Just kind of like torture myself a little more. You don't typically add this heavy amount of like shadings. It's just kind of like you don't really respect the cell shade. I do got this comments before. It's a really long time ago, but like the way I'm doing things, it's kind of like I don't really respect the way cell shade is supposed to be. It should be like, you know, simplified, and then just like keep it simple, something like that. Yep. I just approach it in like a different mindset, I suppose, because the compositing style that I want to do, or I really like to do, is something that I typically do in illustrations. I like to put a lot of details in illustrations. It's not really like a fine detail, it's just like a lot of like textures, a lot of like brush strokes, something like that. So I really like that kind of like style, because before I became a compositor, I was a illustrator before. So I do think like an illustrator most of the times. So like when it comes to compositing, I just like to do this kind of way, like bunch of like billions of colors cram into like a one single frame. It looks really cool. I just like it. I also feel it also feels like a lot of effort was put into this work, right? And that gave me a lot of like attention.
Not like I did it because like I want attention. Not at all. Just like I like it. Because like it was something I did before. Just can check out my old work in like illustrations, and you're going to see just how much of a fucking details that was. I think I don't know. It kind of feels a little off to me. Possibly because of like the way I color code it looks really weird, which I do things like that as well. It looks really weird. I don't really mind though. I'm just gonna keep spamming the color. Woo! Let's go. Oh, it's probably like the way the light is, right? It looks really empty, where at the top it should be really bright. What should I do? It needs like another reflect, I think. Just put it in like deep blue. Nope. Yeah, something like that, yep. So another reflections. Okay. I think it also need a secondary shadow. I think. So I need to add a second shade. Something like that. Another shade of shadow. I think it will help sell the illusions a lot of depth. But how will I add that? Maybe I draw it first. Hold on. I'm just testing it out. Hold on. Oh. I think this is going to work. Just really want it to be like really dramatic. Because this cut is really important in the project. Not really important, but like I want it to be cool. It's gonna be really, really cool. Like all of the cuts, I want it to be cool and awesome. And something worth watching. Yeah, now it looks like a glossy hair. Yeah, it's kind of work. I kind of like this aesthetic. It's gonna be a pain in the ass to like, you know, animate. But who cares? No one's gonna scold me for that. I'm doing it myself.เมื่อวานหลังจากดูงานคุณโบเว่นก็มานึกสงสัยบางจุดเขาใช้ 3D แต่ค่อนข้างเนียนตาไปกับงานวาดเลยทำได้ไงงานวาดเขามันออนโมเดลครับเก็ตเรียกผมว่าเข้าใจคำว่าออนโมเดลปะหมายว่ามันตรงกับโมเดลที่เขาเอามาใช้ครับหมายความว่าพอเขาสลับไปใช้โมเดลปุ๊บแล้วมันเป็นเรื่องของการขยับด้วยคือเขาขายการขยับรวดเร็วอะถูกปะแต่ว่าการขยับรวดเร็วนั่นคือเขาใช้ 3D ทำแต่ตาเรามันมองไม่ทันไงเราก็จะแบบโอ้ว้าวเท่เลยแล้วงานวาดเขามันแบบว่าอย่างที่ผมบอก Anatomy ถูกตรงโมเดลกับที่เขาเอามาใช้ฉะนั้นหมายความว่าพอเขาสลับสไตล์ไปเป็นสไตล์งาน 3D ปุ๊บมันก็ตรงมันก็จะเนียนทริคมันก็มีแค่นี้แหละแบบวาดทับไปเลยอันนี้ผมไม่มั่นใจครับอาจจะวาดทับก็ได้แหละมั้งอาจจะวาดทับตรงโซนที่มันเป็นคัดหน้าประมาณนั้นแต่ว่าโซนอื่นก็อาจจะเป็น 3D อย่างนั้นนะครับI think it's going to work. Hold on. Yeah, it's definitely going to work. Quote hold.
ก็โหดอย่างนั้นได้เพราะเขาฝึกวาดรูปมาครับพี่พี่คนนั้นเขาวาดรูปเก่งนะ What the ผมเปลี่ยนเป็นสีนี่ดีกว่าแบบเปลี่ยนเป็นผมจะเอาเงาซอกเนาะผมอยากได้เงาซอกสีฟ้าแล้วกัน Ambient Occlusion เนาะมันกลับสีได้นะครับพวกเงาซอกพวกนี้เปลี่ยนเป็นให้เป็นสีสว่างก็ได้เหมือนกันเนาะไม่ make sense หรอกแต่ว่าอ้าวมันสวยโอเคสี2โซนเนาะ2ฝั่งโอเคเฟรมถัดไปทำเหมือนเดิมมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนตอนนี้ผมอยากลงสีผมแบบหัวแบบกลอสซี่ดูนะเดี๋ยวลองไปคอมดูจะเป็นไงจะร่วงหรือจะร่วงต้องมาดูกันจริงเยอะไปก็ไม่ดีครับ เยอะไปเวลาเราทำงานโปรดักชันอ่ะคนอื่นเขาทำตามไม่ได้แล้วเราทำงานของเราเองไม่มีใครมาว่าเราเนี่ยนี่คือข้อดีของการทำงานคนเดียวเนี่ยคือกูอยากทำหาอะไรก็ทำไป no one cares นั่นคือข้อดีไม่ใช่ข้อเสียนั่นคือข้อดีนะหมายความว่าคุณจะไม่รู้สึกแบบเกรงใจอ่ะแบบผมอยากทำอย่างเงี้ยแต่ว่าผมกลัวมันสร้างปัญหาให้คนอื่นเนี่ยสิครับโอ้สวัสดีคุณเจ๋งเป็นยังไงบ้างเจ๋งปี2แล้วนี่เนาะขอให้โชคดีไอแสงตรงตัวคนเหรอเล่นดีไหมวะดูงานเก่าตัวเองครับ Sup hello what's popping oh oh this one looks really nice wow look at this looks really cool maybe I'll try to add a shading like that so there's like a light at the top right there there's this specular this is probably like an ambient okay I guess in my case no I can just add that in post I think okay I want to check out my old work because I don't remember how do I do things hold on okay yeah it's similar nice let's continue boop boop boop
Yeah, all these. Yeah. Retrace the steps. Okay. Yep, familiar enough. It's not really the same. Close enough. Okay. Okay. I'm so busy with postal and job hunting these days. My mind is so stressed out. Time to take a break, man. Wait, why are you so... I would like to know, like, why are you so rushed? Like, is it like an assignment? Or are you just preparing things? Are you like in like employment season? Is that the word? It's a period where you start to, like, you know, finding a recruitment, something like that. ผมคือฝันร้ายจานจูนหมายความว่าอะไรวะคุณไปทำอะไรจานจูนอีกอะ จานจูนไม่ชอบจานจูนนี่เขายังอยู่อีกเหรอวะอยู่นาน Oh, you did bought a piece of. How was it? Was it cool?ผมคือฝันร้ายจอนจูนผมคือฝันดีของอาจารย์นิพพันธ์ไหม ไม่ได้ไปเชียงใหม่นานแล้วจริงไม่นานแล้วก็คงไม่ไปแล้วด้วยจริงอยู่บ้านสบายจะไปทำไม Oh, I see. You have to find a work before you graduate, otherwise you're cooked. No visa for you after graduations. Ah, I see. I see. Peace off is good, but not very life-changing. Hardly, but not vital. I see. Now, for now, I'm just gonna use F, and I think that's going to suffice. I hope. Okay, hold on. This is not really a good way to do this, but indie production, woo! I should just draw it as a line. But again, I'm too lazy to do that, so I'm just gonna do it like this. And then it's going to wobble like crazy. And I can just use comp to just... Wait, hold on. Nah, you fucking... Nah. God fucking damn it. Rookie mistakes. Wrong layer. God damn it. Now we need to do it again. Fuck. Let me just lock this. Okay. No more rookie mistakes. No more. Just lock every single shit. Nah. It's crazy. Okay. That's a...
At least it's just like this portions, not like all of them, at least. I want that sell to normal plugins. Would be very goated. You probably just add another positions in the digital department called digital department manager. What does that do? Like you manage the department? Wait, isn't that a job for Terao-san? It's interesting. This one needs to be fixed. I need to move up a little bit, something like that. Okay, nice. Can I fill this, please? Nope. Okay. Oh, because I have this. And I need to turn off the backgrounds. Cool. And then I do this. Nope. Too small. A little too big. Okay, just right. Nice. Refer other layer and this. แม่งแล้วแม่งมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษไงแล้วกูเริ่มแล้วไงย้อนกลับไปดูงานผมสมัยเจอพี่แรกเราคิดถึงมากเลยครับเหมือนฟังนิทานเก่าๆอ้าวแก่แล้วไงมันเป็นแบบเครื่องพิสูจน์ว่าคุณเริ่มแก่แล้ว เราคุยมาตั้งแต่ตอนผมก่อนขึ้นมหาลัยจริงๆแก่แล้วพวกกูแก่แต่งานกูก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะยอดเยี่ยมครับรอดูงานโปรเจกต์ถัดไปนะคอมไม่ดีนี่ติดผมให้0เลยนะถ้ามาเรียนกับผมนะให้0นะลองแจกเทคนิคอุ้ย ไม่มีใครเข้าใจครับไม่มีใครเข้าใจบอกคำนี้ไม่เข้าใจมีแค่คนวงในนะที่จะเข้าใจนะต้องแจกเทคนิคกันนะสุดมันเลยนะในห้องแชทผมมีข้อภาษาไทยไหมอยากลองฝึกมากเลยค่ะแต่ค่าโปรแกรมแพงมากๆเลยลังเลว่าถ้าอยากลองฝึกพวกการคอมโพสิตการทำวิชวลเอฟเฟกต์แบบนี้ควรไป AE เลยดีกว่าพวก DaVinci หรือใน Blender ถ้าเกิดเป็นคอมโพสิตพวกตัวละคร 2D อะครับยังไงก็ต้องเป็น AE เนาะเพราะมันเป็นโปรแกรมในอุตสาหกรรมถ้าว่าณตอนนี้มันมีโปรแกรมใหม่ที่ชื่อว่า Autograph คุณลองไปเสิร์ชดูครับ Autograph เป็นโปรแกรมคอมโพสิตเหมือนกับ AE เลยครับแต่ว่าฟรีตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ตัวนั้นเพราะว่าผมกำลังรอเขาพอร์ตพวกแบบปลั๊กอินต่างๆเข้าไปข้างในอยู่มันอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับอาจจะเป็นครึ่งปีหรือปีนึงอย่างเงี้ยก็รอเขาทำนะเนาะแต่โปรแกรมนั้นฟรีครับลองเสิร์ชดู Autograph มันจะเป็นโปรแกรมสีเขียวๆครับฟังก์ชันคล้ายๆไม่เหมือนครับแต่คล้ายๆ AE เนาะเพราะว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดสมมติเรากำลังจะฝึกใหม่เลยเนี่ยแล้วเรายังไม่มีงบอะครับลองใช้ Autograph ก่อนก็ได้ครับฟังก์ชันค่อนข้างครบครับขาดอย่างเดียวก็คือปลั๊กอินในการแก้ไขพวกเซลล์ตัวละครแค่นั้นเลยแต่อยากลองฝึก AE โหลดมาใช้ดูครับ Blender ก็คอมได้ครับแต่ไม่ละเอียดเช่นเดียวกันแล้วก็เหมาะไปในทางสายถ้าเกิดเราอยากทำพวกแบบ MV ซะมากกว่าเนาะ Blender จะเหมาะกว่าครับเพราะว่ามันจัดเรียงพวกแบบ Element 3D สะดวกกว่าเร็วกว่าด้วยอ่านต่อ After attending several companies' introductions, my mind is so loaded with necessary infos. I see. ช่วยได้อยากลองฝึกทำเอฟเฟกต์ใน 2D กับ 3D ไปด้วยถ้าอย่างนั้นก็ลองตามที่ผมแนะนำก็ได้ครับลอง Autograph ก่อนแล้วก็พวกเอฟเฟกต์ไปทำใน Blender ได้ครับ
Blender ก็ฟังก์ชันคล้ายๆกับ AE ครับพวกโหนดไม่ใช่โหนดเข้าไปพวกแอดออนต่างๆพวกนั้นอ่ะก็ใช้เหมือนกันคล้ายๆกัน You manage scheduling and see if department is in good scheduling and deadlines. Tirao was director of photography. He doesn't do scheduling. Ah, I see. I guess like the work is kind of like piling up, eh? Yeah, I just saw the post on Twitter too. Oh, do you need this light too? I forgot. Here. It's so good once I'm able to like listen to the music along with you guys. Damn, it's so good. Because like I opened up music directly in YouTube, on YouTube, sorry. So now I'm not really that bored anymore. Let's add this here. Nope. Okay, save. Oh, I forgot this one. Boop. Nice. And then this blue light. พี่ชายให้คะแนนทุกคนไม่เคยเกิน10 เดี๋ยวคะแนนมันไอ้นี่ไงมันเดี๋ยวมันเฟ้อคะแนนเฟ้อเดี๋ยวไม่มีกระจิตกระใจทำงานต่อเมื่อเราเล่นโรบอกไงครับแล้วเราเข้าเกมไปปุ๊บแล้วเราเวล100เลยอย่างเงี้ยคุณจะแบบโอ้คุณจะดีใจมากในช่วงแรกแต่ว่าพอคุณเล่นไปเรื่อยคุณจะแบบไอ้เหี้ยเลขมันแค่เฟ้อเฉยๆเวล100มันก็คือเวล1อ่ะอย่างนั้นแหละเกมเฟ้อไอ้น้องVery bad news for us compositors, bro. Companies said we do not need compositor. In the past 5 years, a lot of compositors applied to the job and the percentage has increased by a lot of compositors applied for the jobs and the percentage has increased by 2000%. Oh, I see. Makes sense. I guess like compositing is quite overpopulate, I guess. I mean compositors. Like I don't really I feel a little sad, but like not that much. Probably because like I cannot really think like that far because for now, obviously, my main problem is still Japanese. Not gonna lie, there's no guarantee whether I'm going to go work in Japan or not. No guarantee at all. Well, I'm still studying Japanese every single day. Like the progress is a little slow. At least I'm doing every day. But we'll see. Play. One skill point every second อันนี้คือแบบที่พวกเราไปเล่นกันใช่ไหม
เกมสุดมันแล้วพอเล่นไปเรื่อยแล้วคุณจะเริ่มรู้ไว้ว่าแบบ1 สกิลพอยต์ต่อวินาทีแม่งน้อยมากเลยตอนแรกมันฟังดูเยอะเลยแต่ว่าแบบ พอกูเล่นไปเรื่อยๆกูจะแบบแต่ว่ากูจะฆ่ามอนได้มอนแม่งเวลล้าน เลือดมันมีประมาณ10 ล้านดาเมจกู200เฮียมันเกมมันหลอกอ่ะมันหลอกด้วยตัวเลขมันทำให้เราแบบตายใจตอนแรกนะแล้วพอเข้าไปเล่นจริงๆก็แบบไอ้เฮียแม่งเยอะชิบหาย It's because compositors do not need to draw or do CG, easier to get into the industry. That's true. And what is the goal now? After government being strict to visa and the companies want better communications. That's true. I did not know the visa thing though. That's new. But I do have a plan. I'm not really sure if I'm going to be able to execute that, but I do have a plan. We'll see. Cannot really share right now, but we'll see. If it works, then I'm going to share. If it doesn't work, then I'm just going to keep it to myself. It will forever be my shame. And that's it. But I think N1 is a little hard if you're not really into Japan. Like at least, realistically, I think the most I can do is probably N4 or N3. I don't see myself getting N1 in Thailand because like there is no place for me to just take the goddamn language out and speak. That's the main issues. I don't know how do you speak with others. I mean, I can kind of speak a little bit, but like not a full-fledged conversation. No, I cannot do that. I guess I would just next year probably find some like I don't know how do you describe that in English. Maybe language school, I suppose. Yeah, language school that did take you to Japan and then study. I suppose. Because what I need now, I guess, is the life in Japan, I think. Because that's the only part that I don't really have in life right now. I don't really know how do I operate once I move to Japan. Oh man, it's gonna take a while to do. Holy. They're like bazillion colors right here. Jesus. Why the fuck would I need to add this amount of colors, man? I'm cooked. I'm trying to do work in Japan for 3 years max and move to China. The pay rate difference is just crazy. Yeah, I remember you told me that before. And it sounds really good too. I mean, the best case scenario is for me to just like, join Ufotable. Holy. Sounds like a pipe dream, but I think mostly it's just like my language. My language is the issues. That's pretty much it. If tomorrow I wake up and then magically start speaking N1 Japanese, life's going to be so easy. I fucking hate this, man. I spend way too much skill points on technical stuff. Now I need to learn to be a human again and to start speaking. No. What the hell is this line though? Hold on. I'm just gonna fix it later. Hold on.
I hate N1 so much because you aren't using N1 words or grammar or whatever you can name in real life. In fact, if you speak with N1 words, they will think you are crazy. Yeah. It's probably like a really, really hard word, isn't it? Well, it's the rules. You cannot really change the rules. Unless you are like the president of Japan. Ministers? President? I'm not sure. It is what it is. Okay. I'm having a little doubt with this lighting setup. I'm not really sure. Not the lighting setup in like the my real life, in this scene. It looks, I don't know. Looks a little sussy. I have some feelings that it's going to look really bad. Let's see. Maybe it's because of this part. I'm not really used to draw this like upper part of the hair that much, because mostly it's just going to get cropped out. Even in this piece, it got cropped out, but like once I need to draw it, because it's kind of visible in like the whole canvas, it looks really weird. It's really hard to explain. Maybe it's this light at the ear. Save. Hello, good morning. Language school is really nice. I recommend you that. Japanese N2 is hard, but N1 is like, it is not even Japanese test anymore. N1 is just straight up Shakespeare. Or the, do you mean like the English premium? Something like that? This time is like Japanese premium, I suppose. And 10 times harder than N2 in my opinion. I don't know. I guess... I think... my problem... I don't think it's really N1 per my problems. I think it's mostly just communications. I don't communicate in Japanese. It's like in English, right? I don't really have like iOS band 9. I have like 6.5. But I think I can at least communicate. But like in Japanese, I cannot really do that. I guess that's something I need to work on. So that's why I think I'll try my best to get at least N4, N3, and then move to Japan and then study there. So like I can accelerate things. I said I'm not going to share my plan. That's my plan. I cannot keep a secret. That's good. I keep slipping. My mouth keeps slipping. Okay, so we need to add this right here. Oh, another problem with the language school is it's fucking expensive. Holy. It's quite expensive. I'll need to take some time to farm up the money a little bit. I do have the money, but like it's going to cover only for the tuition fee and not really the living. I can't just like go and study, and I don't really have any more money. I guess I need to like sleep at the school under the desk. I need to farm the money a little bit. So I'm giving myself like this year to just farm everything.
oh I forgot this blue thing save คนเรียนคอร์สพี่มีตั้งแต่ทารกยันคนฮะคนชราเลยไหมครับโอ้คุณพูดอย่างนี้นี่คุณอินซัลคนหลายคนเลยนะคุณเจง เขาอาจจะแก่แต่เขาอาจจะไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะเว้ยแม่งดูมันพูด เออส่วนมากก็รุ่นเดียวกับเราเนี่ยแหละครับรอบสองอ่ะรุ่นเดียวกันเว้ยรอบหนึ่งมีคนหลายช่วงอายุครับมีทั้งคนทำงานแล้วมีทั้งเด็กที่กำลังจะเข้ามหาลัยครับแต่รอบสองนี่คือแบบ skibidi toilet แม่งเล่นกันแต่มีมโรบอกมีมรอบสองสอนอย่างฮอรอบหนึ่งแบบซีเรียสทุกคนหน้าเป็นโมไอรอบหนึ่งรอบสองทุกคนหน้าเป็นแบบว่าอย่างฮอนึกมีไม่ออก I need to add this I think do I need to add that so okay I need to add this I want this light kind of like sparkle in the eyelashes yeah probably You can do 28 hours of Baito a week. Okay, you can earn up to 100,000 yen per month if you do full hours every week. Oh yeah. It's Aru Baito, right? I heard that. I don't really know where it originates from though. It doesn't sound English. I'm not sure. Oh my god, why is it so shaky? Oh, because I keep shaking. You can do commissions work too though, up to you. I think I need to do that. Or maybe just like do a small private course, I guess. But I think the language school in my country, it does allow you to do like a arubaito, I think. Yeah, it's the same as you like said. It's literally the same, 28 hours per month. Literally the same. I'm not really sure if it's like the fucking same, language school. But it seems to be like that. Well, that's something I need to think next year. Probably not now because if I decided to go now, it's just like a waste of money. I'm sure of that. I won't really learn that much because I have like a direct experience with this kind of things, where you just go to a different country and then you just cannot really speak. It's just a fucking miserable experience.ไอ้โมเด็มมันซื้อครับโหมึงดูเรียกชื่อมัน เพื่อนกันสินะซื้อครับซื้อนะเห็นอยู่ผมก็เจอโมเด็มอยู่มั้งใช่คนที่ซิลหรือเปล่าวะที่ตอนแรกที่แบบไปเรียนอีกสาขาหนึ่งแล้วก็ย้ายมาแอนิเมชันใช่คนเดียวกันปะหรือว่าแค่ชื่อเหมือนกันแต่คนละคนอันนี้ผมไม่มั่นใจที่เป็นเพื่อนกับต้นไม้อันนี้ผมจำไม่ได้วะแต่ชื่อเหมือนกันหรือเปล่าไม่คุ้นเท่าไหร่ Damn Daniel Oh my fucking god Jesus Who's gonna clean this shit man Well it's definitely me Jesus. Okay. What the hell is this hair? What the hell is that? Why is it not connecting? Why? Hello? What's going on? What? Please connect. Thank you. Nice. Now we lock this. Nice. น่าจะคนละคนครับคนชื่อโมเด็มเยอะจังโอเคคนละคนสินะ
หรือผมอาจจะจำผิดหรือเปล่าวะแต่ผมจำได้ว่ามีคนชื่อโมเดลที่เป็นเพื่อนต้นไม้อยู่คนหนึ่งต้นไม้คือเพื่อนรุ่นเดียวกับผมน่าจะเป็นรุ่นพี่เราก็อันนี้ใส่ดีครับก็เรียบร้อยคนอื่นไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคนอื่นมาอ๋อฮามาเรียนอย่างฮาชีวิตแม่งฮาอย่างเดียวแต่ผมรู้สึกว่าคนที่มาเรียนไอ้คอร์สของผมอะส่วนมากเรียนแคมป์นะหลายคนเรียนแคมป์นะครับอย่างน้อย2-3 คนแล้วเรียนแคมป์เลยเยอะอยู่นะครับ Ironically you will not learn speaking much in language school too. I learned speaking by working at izakaya, like pubs and talk with the elderlies. They talk and give you good advice in Japanese speaking. Oh, that makes sense though. Like you need to at least get like a hands-on experience, I think. Yeah, that's what I think will work the best too. You know what? I can just like, I don't know, join VR chat, I suppose, and then just go to Japanese server and then just try my best to speak, I suppose. Or just like find some like online hub and then just talk with Japanese people. That's probably possible. Though I don't know. We'll see. I'm going to be really shy though. Damn, it's already 4 p.m. Not 4 p.m. My bad. 10 p.m. Time flies. Oh, wait. Doesn't extend that far. Okay. มันมีคนจ่ายหลายพันมาฮาด้วยเหรอครับ คุณไม่รู้อะไรซะแล้วคุณเจ๋งเอ้ยผมน่าจะส่งคลิปสักคลิปหนึ่งให้คุณดูนะ คลิปล่าสุดเนี่ยไอคลิป มันมีผมทำช่วงหลังนี้ผมก็ทำเป็นแบบว่ากิจกรรมสอนนะเนาะเป็นบริการหลังการขายน้องทำสอนอะไรพวกเนี้ยทำเอฟเฟกต์อะไรพวกเนี้ยครับไม่มาแต่เอาแต่ฮอไอ้ส่วนนี้แม่งชีวิตยังฮอน่าจะส่งคลิปให้ดูนะ If they're really Japanese, they will become silenced by the time you enter because they don't like strangers, especially foreigners. Makes sense though. I mean, if foreigners come to Thailand, it's probably the same. I guess the only way is you need to be able to like at least speak in like a decent level. And then you just kind of like train yourself a little more, gain more confidence. It's gonna be really hard if you don't really have any experience. Damn, life is hard, isn't it? Well, hard things always good. Pause. Sounds really wrong. Oh, I keep dropping this. Hold on. Needs to be up. Okay. ไม่มีเพื่อนเรียนญี่ปุ่นด้วยกันอะไรอย่างนี้เหรอไม่มีเพื่อนเรียนญี่ปุ่นเหรอจริงๆเมื่อวานผมก็เพิ่งนั่งท่องศัพท์กับคนในคลาสไปนะก็สนุกดี
แบบโคตรแม่งเซสชั่นหนึ่ง3 ชั่วโมงแต่อ้วกจะแตกเลยนะแต่ผมกินเวลาเขากวนเขาเพื่อนท่องญี่ปุ่นน่าจะถ้าเป็นแบบว่ามานั่งเรียนทุกวันอาจจะไม่มีครับตอนนี้ผมก็ปัจจุบันผมก็นั่งท่องสัมผมไปนะตอนนี้ก็แบบกี่คำแล้ววะวันนี้มีเรียนกี่คำ Holy fuck there's like Jesus I'm going to get cooked วันนี้ไป400 กว่าคำมั้งแต่ว่าที่จำได้จริงๆก็เนี่ย80 กว่าคำนะผมว่าจำอังกฤษนี่ดีนะผมรู้สึกว่าพอจำศัพท์ได้แล้วมันแบบว่ามันเริ่มต่อประโยคได้มันจะแบบว่าว้าวแล้วผมไปดูพวกแบบว่าอนิเมะอย่างเงี้ยผมก็จะแบบว้าวอ๋อมันคือคำนี้นี่เองอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเริ่มจำเข้าไปในเซเลเบรัมเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยอ๋อ Well, things were good for me because I read manga and watch anime in Japanese, so I had a lot of upper hands on knowledge. And I know Chinese a little, so it was a plus for me. Yeah, because they use the same kanjis, right? That's good. Damn. If I just read Chinese too, it's gonna be so easy. Or a little easier, not really easiest. A little easier. Well, my country is a little too far, I suppose. Nah, it's okay. I mean, learning new language is cool. So it's just a fun experience. It just like it takes a lot of time. That's something I don't really like. Man, if I just switch to, animations, right? It's gonna be so easy because I don't really need to know to not know. It's not like you don't really need to like be able to communicate. You can just like talk with the PAs and then you just draw. That's gonna be so easy. But like once you choose to be a compositor, it's much harder because you need to actually talk, which is fucking hard. Hi, glad to see you doing well. Oh, you're streaming with webcam now? Hello. Probably the first time you see my face, eh? Welcome. I mean, I used to open my face long time ago. Just like, I decided to not do that because my main camera doesn't really work with my current setup. I think I opened my webcam like around a month ago.เราดูสปอนเซอร์สกินแคร์เข้านะครับ เราดูสปอนเซอร์สกินแคร์มันคือไลติ้งเลยทุกคนไม่ได้เท่อย่างที่คุณคิดหรอกมันเป็นแค่ไลติ้งคุณเคยเห็นพวกมีมที่เขาเนี่ยปะแบบคนหน้าฮาๆอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันจัดไลติ้งปุ๊บแล้วแม่งสวยไลติ้งเนาะตั้งใจเรียนนะครับคุณเจ๋งมันจะมีคลาสเรียนไลติ้งอยู่น่าจะมีแล้วมั้งคลาส 3D ตั้งใจเรียนนะงานคุณจะเท่ไม่เท่มันขึ้นกับไลติ้งเลยนะปัญหาคืองานนี้ที่กูทำเนี่ยกูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่วะไม่รู้ดิมันI don't know. I'm summoning demon. I'm performing my ritual.
Yeah, first of all, you'll be interviewed with AE systems in Japanese, of course, all technical terms in Japanese too, even something like flare and burn. Nah, that's just problem for later. For now, I need to like at least remember the basics of the basics vocab first. Grammar and vocab. That's the two things I need to focus on. That will come later. Long later. Oh, yep. Nope. It's way too high.ช่องแชทเรานี่มันเหมือนแบบสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะตอนเนี้ยแบบมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษไอ้เหี้ยแม่งมันมากที่ผมเกลียดคือนี่เว้ยคือแบบตอนเนี้ยแชทผมอะมันเป็นออโต้ทรานสเลทผมรู้ผมปิดยังไงแล้วมันเป็นออโต้ทรานสเลทแม่งแบบว่ามันแปลภาษาอังกฤษให้กูไม่รู้จะแปลทำควยเลยคือมึงเอ็กเสียที่อะไรคือแบบเอาไปภาษาอังกฤษกูเข้าใจแล้วกูจะตอบกลับยังไงฮัลโหลแต่ว่าผมเป็นคนที่พูดอังกฤษไม่ได้อย่างเงี้ยนะตอบไงวะอย่างนั้นมันตลกอะวายอย่างนั้นคุณแพงตันตอนนี้ในจอผมมันเขียนมาอย่างงี้เว้ยมันเขียนบอกว่าลูกบาศก์ซาวาดีสวัสดีครับของคุณเนี่ยคุณแม่งกูออโต้ทรานสเลทมาเป็นลูกบาศก์เลยแบบอย่างฮอยเพื่อนแบบที่ชวนคุยญี่ปุ่นเป็นการฝึกไปด้วยกันงี้หรืออยากฝึกกับเจ้าของภาษาเลยเท่านั้นผมอาจจะต้องจำเป็นฝึกกับเจ้าของครับถ้าเป็นไปได้ก็คงต้องหาเพื่อนชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้หายากขนาดนั้นมั้งถ้าเกิดผมแบบตัดสินใจว่าจะเปิดโปรเจกต์งานแอนิเมชันสักชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดใน Twitter ผมว่าเดี๋ยวก็มีครับผมแค่ไม่อยากทำเฉยๆเพราะผมพูดไม่เป็นจะไปสร้างปัญหาให้เขาที่เพื่อนผมบอกว่าพี่ฟังเพลงบัวขี่สเก็ตบอร์ดกับ เรื่องจริงไหมครับก็เดี๋ยวเพลงที่ผมเปิดอยู่ตอนเนี้ยแม่งคุณเจ๋งแม่งคนนอกอ่ะเรียบร้อยแล้วไงแล้วแม่งความลับมันโดนเผยแล้วไงแสดงว่านี่มีคนกำลังแบบว่าเปิดเผยความลับในห้องดิสของพวกเราสินะคุณแพทย์คุณจะคิดยังไงวะถ้าเกิดความลับของคุณมันรั่วไหลออกไปก็คุณก็เรียนแคมป์เหมือนกันไม่ใช่ไอ้คุณเป็นรุ่นน้องคุณเจ๋งหรือว่ารุ่นพี่น่าจะรุ่นน้องเปล่าวะคุณเจ๋งคุณมีศัตรูอีกคนนึงแล้วนะคุณแพงตันนะคอมเก่งกว่าผมอีกเฮ้ยคอมเก่งกว่าผมลบ20 เท่าแม่งสนามบินสุวรรณภูมิที่ผ่านจังหวัดตอนนี้เฮ้ยแม่งมีแต่ไทยอังกฤษปนไปหมด But I forgot to tell you, Satsui Guy knowing CG won't be a big plus or no plus at all for job hunting. But Satsui Guy knowing programming and be able to do scripts or creating plugins would be a big plus. Thank you. And I guess that makes sense. It's something in demand, I suppose. Yeah, I want to try to create plugins too. Because I'm too lazy to just keep, copy and paste. Maybe I just do my own stuff. One click and it's done. It's gonna be so easy. Or one click, I get the results that I want. It's gonna be so easy.ผมไม่ค่อยได้ใช้สีแดงเลยบนตรงนี้ผมมาใช้สีแดงกับสีสุด favorite ของคุณแพงตันเนี่ยผมใช้อะไรเนี่ยกูก๊อปสีเทรดมาร์กมาแล้วชิบหายแล้วมึง
according to Terao and literally every other companies I went to gather info that, yeah, I mean that kind of makes sense, and I'm really thankful you shared that. Scripting, eh? Okay. อ้าวใครนะขอชื่ออีกทีอยากต่องานมากอ้าวเขาก็นั่งอยู่ในแชทเนี่ยตอนเนี้ยคุณก็คุยกันเอาเองแล้วกันไม่บอกแล้วคู่คุณต้องแบบทำความรู้จักกันไว้คู่คุณคือกังบูพวกเราคือกังบูเซฟเซฟกูดาไซจบแล้วนาคินผมจะระวังคำพูดต่อวันนี้ผมจะเรียกชื่อคุณ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนที่เราคุยเล่นกันคุณมาเดงเขาไม่ได้เข้ามาเนี่ยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเพื่อนเราก็จะสอบ N1 ถ้าหาเพื่อนฝึกคุยคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนะส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นหาไม่ยากจริงแหละไม่เล่นเกมก็ไปจอยคอมมูได้ผมเห็นมันมียูทูบเบอร์คนหนึ่งครับที่เขาไปคุยกับคนญี่ปุ่นนั่งเล่นเอเปกกันอะคือกูเล่นเอเปกไม่เป็นนะปัญหาอาจจะต้องไปฝึกเล่น โอ้กระจอกมากตอนนี้อาการผมมันเป็นแบบว่ายังไงนะคำศัพท์คลังคำศัพท์ผมไม่พอแล้วผมจะพูดได้ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเขาถามหัวข้อที่มันนอกเหนือคำศัพท์ที่ผมมีผมก็จะตอบไม่ได้ละแล้วก็ไม่รู้จะต่อยังไงด้วยอาการเป็นยังไงก็เลยตอนนี้ผมก็เลยจะนั่งจำไอตัวไคชินี่ไปก่อนเนี่ยไคชิ1.5ว่ะมันเป็นคำศัพท์ 1,500 คำผมจะจำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแล้วผมจะลองมาต่อประโยคดูมันอีก40 กว่าวันก็เสร็จรอดูUpon having listened to that, I subscribe to Claude. I subscribe to Claude to do script and will do plugins, etc. So is Claude possible for you to do After Effects plugins? Sounds really cool. I might try that. Probably not now. Still unnecessary for me at this state. But I might try that in the future. But well, using AI is okay, but not okay too at the same time. It's like I guess there's like a line that you should not cross in terms of AI. But like if you use AI only to like doing coding, scripting, I guess that's fine, because that's something that people don't really like, especially artists. It's really hard. But like if you use AI to create art, but like entirely use AI to create art, I guess that's something that is not really okay. But like if you just use it as like just one single process without it ever touching anything that is a drawing, I guess that's fine. I guess that's the line. Okay, ผมจะพิมพ์คำนั้นต่อไป คอมมูด้วยไรเนาะพี่รู้วิชาคอมโพสิต2กับพี่ชูชีพไหมครับพี่ในคณะเราเป็นคอมโพสิเตอร์ให้ความแมนกับดูน2ครับผมไม่น่าครับอันนั้นน่าจะเป็นใช้นุกปะคนละคนผมเรียนกับอาจารย์นิพพันธ์คนเดียวครับผมไม่ได้ไปสายวิชวลนะตอนเรียนก็ประหลาดดีนะ
Claude in A is crazy good. Well, it's not perfect, but good enough for baselines. Oh, interesting. It's like, do you just like open Claude and then open AE and then it just works together? Is that what you mean? I'm a little confused. How the fuck does that work? You know, in fact, don't spoil me. I'm just gonna try it myself. Don't spoil me. Let me try it. Oh, I'm going to get cooked. AI is going to replace my ass. Probably not, but like a big possibility. What if? A big what if. You know, what if I just write an AI that is like mimic how I just do art, and I just let it be like a second me, and I'm just going to go sleep. That's gonna be so cool. Like I just let it work while I'm sleeping, and then I wake up and then continue. It's like having another companion. It's gonna be so cool. I doubt that's going to be good, but like as a concept, it sounds really cool. ไอ้ท่อนเฮ้อนี่มันผ่านมากี่รอบหรือเปล่าแม่งกูเฮ้อกี่รอบแล้วอันนี้มันเป็นเพลงหมานั่งบนมอเตอร์ไซค์ผมจัดเซสชั่นเรียนภาษาญี่ปุ่นให้ตัวเองทุก5 ทุ่มนะฉะนั้นถึง5 ทุ่มผมอาจจะหนีไปละผมไม่มาท่องกลางไลฟ์หรอกเดี๋ยวมันพลาดเขินไม่อยากท่องเท่าไหร่ท่องไม่รู้เรื่องจำไม่ได้เวลาท่องมันต้องจดด้วยผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันครับว่าตอนนี้ผมสังเกตแล้วดูเหมือนว่าคนดูจะมาจากต่างชาติซะส่วนมากแล้วเวลาไลฟ์กับผมมันไม่ค่อยเป็นเวลาต่างชาติเท่าไหร่ผมอาจจะหนีไปไลฟ์ช่วงตี 5อย่างเงี้ยนะไลฟ์ให้พ่อดูตี 5ไลฟ์ให้เด็กตอนจะไปโรงเรียนดูไม่ก็หนีไปไลฟ์บน Twitch นะต้องไม่เวิร์กหรอกอยู่ใน YouTube ก็ดีอยู่แล้วใน Twitch หนักกว่าเดิมเพราะต้องไปสร้างฐานใหม่อีกแม่งโปรโมทก็ไม่ค่อยได้ด้วยโปรโมทใน Twitter แม่งดีบูสต์โพสต์กูแล้วแม่งก็ดีบูสต์โพสต์ถัดไปของกูด้วยนี่ใส่เลวซาไม่ไหมYou can literally open Claude in AE extensions. Nah. Yeah, just leave it like that. Just like that. Okay. That's it. That's all. You don't say. Say less. Don't spoil. You know, just let me discover the power by myself. You know, it's gonna surprise me. I'm sure of that. I'm a little afraid because like you can start to imagine like if I post my next work and I said I use Claude, can you imagine how much of a haywire it's going to be? It's going to be fucking haywire. It's going to be like a chaos. I'm going to get cooked. People are just going to like, you know. Yeah, I think you know what I'm talking about, right? I gotta keep it a secret. Shh. Stop talking. They're going to know our next move. I gotta stay low key.ยังจำได้ไหมครับพี่อ๋ออันนี้เหรออะไรวะอะไรโดโดวะทวนอย่าเพิ่งทวนตอนนี้สมองมันยังไม่ดูในหมวดอะไรโดโดวะ
ใช่โดไหมวะจำไม่ได้วะขอคำแปลดิมีคำแปลปะใบมาดิคำแปลมาดิคำแปลมาอาจจะจำได้ก็ได้คำศัพท์ N 700น้อง N 0.1 You should not say you use AI as a freelancer or indie guy. Yeah. I mean, basically, I'm going to get cooked. It's just like strangle myself. It's pretty much just kill myself at that point. I gotta stay low key. Shh. พิงต้นไม้ใส่สูตรเทโดเทโดจำได้เท่มันเท่ใส่สูตรมันเท่แปลว่ามันแปลว่าอะไรวะเทโด this much เหรอหรือเปล่าหรือคนละคำกันโคโนเทโดผมยังจำไอ้นั่นได้อยู่เลยที่เรานั่งท่องกันเมื่อวานไอ้นั่นไอ้นั่นนะแตะอะไรกลางหลังสักอย่างแตะไหล่ไอ้แตะไหล่พวกเราแม่แล้วกูจำได้แต่แตะไหล่ไงแต่ว่ากูจำไม่ได้ว่าคำจริงๆมันคืออะไรกูจำได้แค่ว่าแตะไหล่ข้างหลัง4 พยางค์ของพวกเราผมจัดเซสชั่นเรียนภาษาญี่ปุ่นสุดฮาโอเคไปทำงานญี่ปุ่นเข้ามาเรียนด้วยกันอย่างนี้เรียนอะไรไม่มีอะไรให้เรียนชาติไหนเสร็จเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งทุกครั้งที่กูทำงานกูจะถามตัวเองแม่งมีคนถามกูว่าเมื่อต้นชั่วโมงมีคนถามผมเลยว่าแล้วกูทำยังไงให้มี motivation นะผมก็บอกว่าค่อยๆทำแล้วเนี่ยกูนั่งถามตัวเองเมื่อไหร่จะเสร็จเริ่มหมดไฟแล้วเนี่ยไม่อยากทำแล้วขี้เกียจแล้วเบื่อแล้ว ขี้เกียจแล้วเนี่ยใครบอกผมมีไฟไม่มีใครบอกใครสภาพตอนนี้เหมือนสนามบินสุวรรณภูมิมันตั้งไลฟ์หลังจากนี้มันตั้งไลฟ์ว่าไลฟ์สนามบินสุวรรณภูมิไหมน้องอ๋อตัวนี้มันเป็นแสงนะพิงต้นไม้อะไรแต่อีกินาริอ๋อกระทันหันไอควายแล้วไอเนี่ยโอ้ไอทรานสเลทแม่งแปลให้ผมอะหัวคุยหายเลยคือคุณพิมพ์เป็นอีกินาริใช่ไหมแล้วแม่งแปลให้ผมอัตโนมัติแล้วกระทันหันโอ้ไม่หนุกเลยวะไม่เอาไม่ได้เล่นในนี้ไม่ได้Nah, you can't play that here. It's like auto translate. Ruin the fun. ขายมันคิดเพื่อบัตบายแบบอยากให้คนสตรีมเข้าใจภาษาต่างชาติอย่างนี้มันก็พอได้แหละแต่คำถามคือมึงจะตอบกลับยังไงจะแปลเพื่อตึ้งตีดู3 เฟรมดิโอเคคุณทานอะไรนี่เนี่ยเฮ้ยคุณเจ๋งคุณพูดภาษาอะไรมาเนี่ยภาษาบ้านเกิดของคุณนะแล้วผมแปลออกไงคุณทานอาหารเย็นแล้วหรือยังนี่ไงผมเป็นคนลาวไงชิบหายแล้วไงคุณอ่านออกทุกภาษาไอ้น้องตอบได้ไหมนั่นอีกเรื่องนึงนะที่กูอ่านออกคุณลองนึกดิถ้าเกิดแบบไอเนี่ยงานแอนิเมชันมันไปอุตสาหกรรมอยู่ที่ลาวคุณว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นวะสมโตอะไรคือสมโตวะกูเจ๋งเป็นคนลาวอ่ะใช่ลาวมันภาษาเฮียแล้วกูไม่รู้ภาษาลาวหรือเขมรฮัลโหลกูไม่รู้ว่ะหรืออินเดียหรือมันคือภาษาเฮียอะไรวะกูรู้กันกูรู้แค่ว่ามันแปลว่าคุณทานข้าวเย็นแล้วหรือยังกินแล้วครับอ๋อมันภาษาเขมรอ๋อ
ภาษาลาวเป็นไงวะอ๋อมันจะเหมือนภาษาไทยใช่ไหมพวกกูมั่วไปเรื่อยเฮียI'm so lazy man skibidi แล้วถ้าเราให้คลอส AI มาช่วยทำงานวาดให้เราอ้าวดราม่าเลยขนาดนักวาดชื่อดังนั่นนะยังโดนดราม่าเลยนะมีประสบการณ์งานวาดโดนแขวนเลยใช้ AI ทำงานทั้งดุนเฮียขี้แตกเศร้าเลยเขาอยากจะเทสงานแม่งโดนดราม่าแทนเฮียอ้าวเพลงจบแล้วเรียบร้อยมันไปแล้วเพลงไปไหนแล้วเพลงไปไหนแล้วเพลง where the hell is the music man อยู่นี่ Nope this is not the song this is the ad I don't want ads get the fuck out ah you there we go nice รู้สึกครับเวลาผมอนิเมตผมหาเลฟจากไหนบ้างพวกฉากยากPinterest YouTube Sakuga Boru 3ที่นี้ก่อนก็ได้ครับ Pinterest ก็คือเอาไว้ดูพวกภาพนิ่ง YouTube ไว้ดูพวกงานอนิเมะที่เราชอบเป็นช็อตยาวๆเนาะ Sakuga Boru ก็จะเป็นสถานที่ที่มันจะรวมแบบช็อตต่อช็อตของอนิเมะที่เราชอบเอาไว้ครับแล้วก็ไปศึกษาได้ I gotta go bro my team wants a meeting now a meeting at midnight again okay man good luck bro good luck see you คนเฮียอะไรมันมีติ้งกันตอนเที่ยงคืนนะฮัลโหลมานะตอนนี้ผมมีเพื่อนคนจีน2 คนแล้วมีคนนี้คนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งครับคนหนึ่งอันนี้อยู่จีนเนาะคนจีนนะคนจีนคนเชียงรายมีแต่เพื่อนคนจีนเพราะเพื่อนคนญี่ปุ่นไม่มีตัวคนมีแต่คนจีนเฮ้ยสกิบิดี้เพื่อนอีกคนหนึ่งก็โอเคครับนิสัยดีนะคนนั้นแม่งซิกมากเลยเว้ยคือผมไปดูไบโอเขาบอกเขาอายุ20นะผมไม่รู้เขา20จริงไหมนะแต่เขาบอกเขาอายุ20แบบแล้วผมก็ถามเขาว่าตอนนี้คุณเรียนอะไรอยู่อะคุณเรียนมหาลัยอะไรเขาบอกอ๋อผมไม่ได้เรียนมหาลัยครับตอนนี้ผมทำงานอยู่ในสตูดิโอครับ และสตูดิโอชื่อดังด้วยไงบอกไม่ได้ครับอันนั้นเรื่องส่วนตัวเขาแต่บอกได้ว่าชื่อดังนะแล้วกูจะอึ้งอะไรก่อนดีอึ้งคือ1ไม่เรียนกับ2คืออึ้งเพราะว่าได้ทำงานในสตูดิโอดังไปแล้วโคตรเท่เลยใช่ไหมนี่สายดีนะผมก็นั่งคุยกับเขาอยู่ครับว่าคือเขาอยากทำไอ้นี่เว้ยเขาอยากทำสกิปปี้อินเทอร์วิวนี่ก่อนแหละไปทำสัมภาษณ์ครับเขาบอกว่าเขาอยากเชิญผมไปเป็นคนแรกที่จะโดนสัมภาษณ์น้องเขาน่าสนใจครับโอเค sounds good 20จริงเหรอไม่น่าจะ20จริงๆนี่แหละครับแต่แค่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาเฉยไอ้เฮียพูดเหมือนแบบไม่มีการศึกษาเลยคือเขาไม่ได้อยู่ในระบบการเรียนเขาแบบว่าเหมือนเขาไปทำพวกปวชอะไรพวกนั้นนะครับอาการประมาณนั้นนะทำงานในสตูดิโอชื่อดังค่ายเกมแบบค่ายเกมเขาทำเป็นตำแหน่งดีเรคเตอร์ what the fuck ดีเรคเตอร์ what ประสบการณ์ทำงานมันเยอะกว่าผมอีกบอกเลยแล้วระหว่างที่ผมเรียนอยู่มันทำให้ทุกคนต้องคิดแล้วด้วยระหว่างที่คุณเรียนอยู่คุณต้องดูคนจีนนะหรือคนจีนเขาแบบระหว่างที่คุณเดินเขากำลังขี่เจ็ตสกีถ้าเกิดเพื่อนคุณขี่เจ็ตสกีนะคนจีนแม่งขี่เจ็ตเลยไม่สกีแม่งขี่เจ็ตหรูด้วยแม่งเจ็ตหรูความเร็ว7,000 ล้านกิโลเมตรต่อวินาทีคุณตามโลกใบนี้ทันประมาณนั้นนะฟีลที่ผมได้คือประมาณนั้นเลยแม่งโอ้ว้าวเขานิสัยดีนะผมคุยนิสัยดีเขาแค่ไม่ค่อยลงงานในเน็ตเท่าไหร่งานผมคิดว่าถ้าผมบอกชื่อคุณน่าจะรู้จักนะเขาก็ทำพวกแบบเอฟเฟกต์ที่ไม่ใช่เซเตอร์นะเซเตอร์นั้นเก่าแล้วอันนั้นไม่ใช่คนจีนด้วยคนนั้น
นี่ก็ระหว่างนี้ก็รอครับรอเขาเขียนเขาบอกเดี๋ยวเขาจะเขียนบทมาโอเคผมก็ถามเขาไปแล้วว่าคุณจะลงงานในไหนก็บอกว่าเขาจะลงในบิลลี่บิลลี่เว็บจีนนะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดผมอยากลงใน YouTube ก็มาลงได้ผมก็อ๋อโอเคอินเตอร์วิวนะทุกคนก็อาจจะได้เห็นคลิปกูไปนั่งอินเตอร์วิวกับคนจีนนะด้วยผลประการและดออีเวนต์ชิบหายเลยช่องกูไม่ลงคลิปเฮี้ยอะไรเลยนะอยู่ๆปุ๊บลงอินเตอร์วิวไอ้สัตว์โคตรเอาเพลสไอ้เหี้ยแม่งงงชิบหายเศร้าอ่ะแม่งถ้าเกิดผมพูดภาษาจีนได้จะดีมากเลยภาษาเอเชียชั้นสูงไอ้น้องภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นถ้าคุณอยากเป็นแอนิเมเตอร์ถ้าคุณพูด2 ภาษานี้ได้มันจะพลัสมากถ้าคุณพูดภาษาเกาหลีได้นะคุณเป็นเอเชียชั้นสูงอ่ะพวกกูแม่งเอเชียชั้นกลางระดับปานกลางพวกกูมีอาหารต้มยำกุ้งฝรั่งกูรู้จักกูแค่นั้นแหละต้มยำกุ้งกับกระเทยเฮ้ยเวรจริงอยากเอาไปจากคนจีนในผับจีคุณรู้อยู่แล้วนี่พวกเรารู้อยู่แล้วครับสับคนจีนพวกเรารู้อยู่แล้วครับผมไม่อยากพูดเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวขี้แตกนะเพราะมีคนจีนดูไลฟ์กูอยู่ไงไอ้คนจีนเนี่ยเขาบอกว่าเออกลุ่มเพื่อนของเขาอ่ะก็ดูคลิปผมใน YouTube ไปเยอะมากเลยไม่รู้หรอเยอะแค่ไหนแต่เขาบอกเยอะนะก็มาดูไลฟ์สตรีมอ่ะไลฟ์สตรีมกูคนดู8 คนฮัลโหลว่าจะเยอะได้ยังไงอาจจะมาดูย้อนหลังแล้วมั้งแต่แบบเราไม่สามารถพูดจีนได้ครับอย่าพูดนะอย่าพูดขี้แตกนะเฮียมึงเขามาดูไลฟ์อยู่เรียกกูสะบัดภาษาจีนเฉยเลยนะเฮียอะไรแต่ว่านะแต่พวกเรารู้อยู่แล้วครับแบบสุดมหัศจรรย์ของพวกเรานะที่เราใช้ในการต้อนรับคนจีนโดยเสมอมานะครับเช่านะฮะเป็นภาษาอิตาลีแปลว่าสวัสดีไม่โดนกูแอมหรอกกูนักบิดในตำนานกูสามารถบิดบริบทได้ทุกอย่างให้กลายเป็นสิ่งที่กูต้องการนะกูบิดนะนักบิดเดอะทวิสเตอร์ไอ้น้องวันนี้กูจะได้4 เฟรมจริงเหรอวะทุกคนกูนี่เราจะได้4 เฟรมอ่ะไม่ใช่มหัศจรรย์เดี๋ยวนะอันนี้เหมือนมันใหญ่ขึ้นเนาะเฟรมสุดท้ายนี่ผมเล็กลดไปหน่อยหัวถ้าใครหาผมปรับ20 บาทใครหาตามปรับ20 บาททำไงให้หาเพื่อนคนจีนได้คะเอ่อของผมมัน coincidence อะผมแบบว่าผมแค่ลงงานในทวิตแล้วเขามาดูเฉยๆผมคงเป็นกรณีเดียวกับเราอะคือผมไม่ได้อยากหาเพื่อนคนจีนผมอยากหาเพื่อนคนญี่ปุ่นไว้ผมไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ผมไม่รู้เล่นผับจีเซิร์ฟจีนวะผมไม่รู้อะเพราะผมก็ไม่รู้นะผมจะหาเพื่อนในญี่ปุ่นทำยังไงนี่ผมก็ไม่รู้ไง no idea ก็มีไอชิเน้นนี่แหละที่เป็นเพื่อนคนจีนหรือญี่ปุ่นนะเนาะสุดมันคนอะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะแม่งบอกมันพูดได้4 ภาษาแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่ง DNA ความเป็นคนจีนแม่งสุดยอดมากไอ้เหี้ยแม่งความขยันมหัศจรรย์มากไอ้เหี้ยแม่งพวกกูเอเชียอีโคโนมีไอ้สัสพวกมันแม่งเอเชีย plus ไม่ plus แต่พรีเมียมไอ้เหี้ยเว้ยจริงๆเลยเกิดเป็นคนไทยไปว่าเขาก็ไม่ได้ครับเพราะว่าผมก็ต้องด่าตัวเองด้วยแหละเพราะว่าไอ้ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีให้เรียนครับไม่ใช่ไม่มีครับมีตั้งแต่ตอนกูอยู่ประถมแล้วด้วยอยู่ตอนอยู่มต้นก็มีปัญหาคืออะไรรู้ไหมกูเล่นแต่เกมกูแม่งไปยิงหัวมันอยู่ในเกมถ้ากูตั้งใจเรียนตอนนั้นนะตอนนี้กูได้ไปแล้วญี่ปุ่นน่ะไอ้สัสสกิลเด้
อ้าวป้าพวกกูติดเกมเออสกิปเด้ผมว่ามันมองได้หลายมุมเว้ยไอ้ความที่แบบเราทำไมเราเห็นคนจีนหรือคนต่างชาติมันเก่งกว่าหนึ่งคนจีนประชากรเยอะกว่าเราเยอะครับเยอะมากฉะนั้นไม่แปลกครับที่เราจะเห็นคนเก่งเยอะเพราะประชากรบนโลกเขาในบนโลกทุยในประเทศเขามันเยอะกว่าอืมอย่าลืมครับว่าคนจีนที่ไม่เก่งก็มีครับแต่เราแค่ไม่เห็นเราแค่เห็นคนเก่งแล้วมันเยอะอืมเพราะประชากรเยอะสองคือการแข่งขันมันสูงครับประเทศเราไม่ได้การแข่งขันสูงขนาดนั้นอะสูงแค่เป็นบางช่วงแต่คนจีนแม่งสูงตั้งแต่เกิดอืมเกิดเป็นคนไทยก็ดีครับเน็ตแรงอืมเผื่อใครไม่รู้นะครับประเทศเราเป็นประเทศที่เน็ตแรงนะครับแรงมากๆเลยครับระดับต้นๆของเอเชียเลยนะวงเล็บแค่ในเมืองต่างจังหวัดก็ขี้เหมือนเดิมแหละไม่มีหรอกแต่บ้านเราเน็ตแรงครับในเมืองเน็ตค่อนข้างแรงมากแรงแล้วก็เสถียรนะนั่นคือข้อดีครับที่คนส่วนมากไม่รู้นะผมก็ไม่รู้กันผมไปดูคลิปมาเขาบอกนะครับไม่รู้หรอถูกไหมนะกู trust me bro นะครับ sauce trust me bro ผมจำได้ว่าสมัยเรียนประถมมีเพื่อนพูดคำนั้นตอนรับสื่อในห้องแล้วเขาก็ไปฟ้องครูเพื่อนคนนั้นก็ทีไอ้เหี้ยอะไรนิสัยเรียนจีนแต่ได้เพื่อนคนฟิลิปปินส์คนฟิลิปปินส์จริงๆเขาพูดได้หลายภาษาครับผมมีเพื่อนตอนผมไปอิตาลีก็มีเพื่อนฟิลิปปินส์เหมือนกันไม่อยากจะเชื่อไม่รู้เหมือนกันมันไปทำหาอะไรในอิตาลีนะอยู่โคตรไกลเลยแต่มีครับไปก่อนนะครับเรียนตามพี่เรื่อยๆแต่ยัง move on จากอีลัสไม่ได้ก็ก็ทำอีลัสไปครับมันไม่ได้ต้องมาคอมอย่างเดียวครับเราจะไปสายไลท์ 2D ก็ได้นะมันก็ใช้ AE ได้เหมือนกันแหละลองดูครับจานสกรีนไทม์แม็กซิ่งไอ้น้องประชากรอีก80%กำลังพากลัวแบบกูเดินเฟดดีแล้วพวกกูยังไม่เตาพวกกูแม่งแมนชายผมว่าพวกเราน่าจะได้กันแค่เฟรมนี้แม่งไอสัตว์เฟรมละชั่วเฟรมละครึ่งชั่วโมงน้องเรนเดอร์ระบบใดระบบมือจาปนนิสคนฟิลิปปินส์พูดได้20 ภาษาครับถ้าเราจะพูดถึงประเทศในเอเชียที่พูดได้หลายภาษามากที่สุดในปัตตภีก็คงเป็นคนฟิลิปปินส์ครับแม่แม่พูดอังกฤษได้ชัดกว่ากูไอ้สัตว์พูดได้ชัดกว่าเจ้าของภาษาไอ้กูไม่เข้าใจเป็นไปได้ยังไงโอ้โอ้พระสงฆ์เชื่อเลยถ้าเกิดสมมติผมแบบพอผมไปญี่ปุ่นนะผมก็จะเจอเพื่อนคนฟิลิปปินส์ด้วยคนฟิลิปปินส์อยู่ทุกที่ครับแม่งโฮมี่นะแต่ประเทศไทยที่ท่องเที่ยวก็สวยนะสวยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสวยแล้วเดี๋ยวนี้เละแล้วอะไรที่คนไปเที่ยวเยอะๆแม่งเริ่มเละหมดแล้วที่เที่ยวต่างๆที่ผมเคยไปตอนเด็กโตขึ้นมาแม่งโทรมเละเทะชิบหายไปหมดอ๋อผิดอัน คิดว่าจะเปิดเขาเรียนใน e เวอร์3ไหมคะอน่าจะเปิดช่วงสิ้นปีครับคิดว่าเพราะตอนนี้ผมทำไอ้นี่อยู่ผมทำโคโลโซอยู่อ้าวเฉลยแล้วแอบทำอยู่ตอนนี้
คอร์สอันใหม่เนาะก็ขอโฟกัสนั้นก่อนใครจะซื้อใครฟังภาษาอังกฤษออกก็ซื้อนั้นครับเพราะอันนั้นมันจะเน้นเรื่องทำเอฟเฟกต์ครับทำเอฟเฟกต์ทำคอมมันจะเป็นสไตล์คอร์สที่ผมทำอยู่ปัจจุบันเนาะก็คือแบบโอเวอร์คอมหนักๆเนาะก็ถ้าชอบสไตล์แบบนั้นก็รอคอร์สโคโลโซก็ได้ครับเวอร์3ก็น่าจะกลับมาหลังทำคอร์สโคโลโซเสร็จเนาะหรือเปล่าคือปัญหาก็คือแบบว่าไอ้พวกแมททีเรียลต่างๆที่จะเรียกว่ายังไงดีคือถ้าผมให้โคโลโซไปแล้วมันจะเอามาใช้ในคอร์สไม่ได้ครับผมก็ต้องเลือกดีๆนะต้องเลือกอันเก่าๆนะน่าจะเป็นอันในมหาลัยอ่ะที่ผมจะเอาให้โคโลโซของงานมหาลัยเอาไปเลยมึงเอาไปหมดเลยพวกงานเซลเก่าๆไปเลยต้องแบบวางแผนดีๆนะแต่คอร์สรอบนี้น่าจะสั้นครับสั้นกว่าไอตัวเวอร์ชั่นที่อยู่ในโคโลโซตอนนี้ของผมนะสั้นกว่าเยอะครับเหตุผลหลักๆคืออยากโฟกัสแค่ด้านเดียวเนาะคือด้านคอมอย่างเดียวรอบที่แล้วเหมือนจะมีคนส่วนมากสนใจด้านคอมมากกว่างานวาดเนาะก็โอเคดีขี้เกียจวาดเหมือนกัน ขี้เกียจสอนวาดเหนื่อยมันยากสอนวาดรู้สึกทำไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวเข้าไปขิงความโอจีเนี่ยคนรอบที่1ก็ครับรอบ3อาจจะมาช่วงสิ้นปีครับก็อืมไม่มั่นใจเก็บเงินไว้แล้วกันครับราคาก็เท่าเดิมนะครับ4,900ไม่น่าจะเพิ่มเนาะแต่ผมอาจจะย่อยเรียนเนาะเนื้อหาเหมือนเดิมแต่ย่อยเรียนหลายวันมากขึ้นเพราะว่าดูจากทั้ง2 รอบนะครับขี้แตกทั้ง2 รอบเนาะเนื้อหามันแน่นเกินนะครับแม่งคลาสหนึ่งเรียนประมาณ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอะเดี๋ยวย่อยเนื้อหาเล็กๆเอาไว้ให้แล้วกันเดี๋ยวขี้แตกโอ้ไม่มันจะ5 ทุ่มแล้วไม่เราต้องไปเปิดอังกฤษแล้วโอ้ศัพท์แม่งเริ่มยากเลยศัพท์ที่ผมท่องอยู่ตอนนี้เริ่มยากแล้วไอ้สัตว์ยากชี้หายเลยไอ้แม่งควยอะไรเนี่ยสูตรจำเริ่มใช้ไม่ได้ผลละสูตรคนจุดๆทุกอย่างคือคนเลยใช่ไหมใช่ไหมช่วงต้นๆแหละหลังๆก็น่าจะต้องเริ่มจำแต่ละตัวให้ได้แล้วแม่งกูเป็นซังจินอูแรงอีอีกแล้วมันจะแจกความสมองเน่าคิดอีกทีขอดูอายุคนสมัครก่อน เออสิ้นปีผมคิดว่าน่าจะมิกครับสิ้นปีอาจจะมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ปนกันมาครับเท่าที่ดูมีความเป็นไปได้สูงแต่ก็นะมันขึ้นอยู่ว่าคอร์สโครโซมันจะเป็นยังไงนะครับก็ถ้าคอร์สมันรันไปได้ดีก็อาจจะดีเลย์ออกไปหน่อยเนาะแต่ถ้าคอร์สมันรันไม่ดีก็มาครับคอร์สใหม่เพราะปัญหาหลักๆของมันนะคือถ้ามันเป็นช่วงต้นๆนะครับแล้วเกิดผมทำคอร์สต่อเลยทันทีอ่ะเขาจะจับได้เว้ยแล้วเขาก็จะแบบว่าอ๋อนี่คุณกำลังทำอะไรน่ะอย่างนั้นน่ะก็ต้องทิ้งช่วงออกไปหน่อยทำติดๆกันไม่ได้เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้ความลับว่ากูจะทำของกูด้วยแต่ผมถามเขาแล้วเขาบอกว่าได้แต่ก็ตามที่เราไม่ได้เป็นแบบว่าเออเราไม่ได้ทำฟอร์แมตเดียวกับโคโลโซอ่ะซึ่งก็คือทำเป็นคลิปถ้าเราทำเป็นแบบสอนสดอ่ะไม่มีปัญหาเลยครับอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะอันนี้คือถามมาแล้วแล้วผมก็จะไม่ใช้แมทที่เรื่องของโคโลโซด้วยอันไหนให้โคโลโซก็ให้ไปเลยไอพวกงานออริจินอลโคโลโซก็ให้ไปเลยเพราะปกติเวลาทำโคโลโซมันจะต้องไอ้นี่ครับเราต้องทำออริจินอล
ขึ้นมาแต่ถ้าผมไม่ใช้งานนั้นก็ไม่มีปัญหาตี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 เสร็จยังวะอ๋อมันเหลือส้มๆใช่ไหมความวิบจากแต่ความวิบแม่งแล้วเฟรมแต่ละเฟรมแม่ง เส้นไม่ตรงอะไรแม่งสุดมันคุณต้องมาแจกจ่ายความวิบตอนตรวจการบ้านนะ การบ้านปัจจุบันยังส่งไม่ครบเลยหรือว่าการบ้านเยอะไปวะเดี๋ยวก็ดูระบบปรับปรุงรอบ3คือคอร์สผมจะแบ่งเป็น2ช่วงเลยรอบกับรุ่นรอบก็คือเนื้อหาเดียวกันคนละรอบรุ่นก็คือเนื้อหาคนละเนื้อหาในราคาจะเปลี่ยนด้วยขึ้นรุ่นใหม่ก็จะมีเนื้อหาใหม่อัดเข้ามาอาจจะเป็น 3D อย่างเงี้ยครับที่คิดออกนะหรือไม่ก็โปรแกรมอื่นอย่างนั้นนะหาข้ออ้างบัฟราคาไอ้น้องเว้ยโอเคได้แหละพอแล้วอย่าเหนื่อยนะเกลียดละอย่าคลิปกูไม่ได้เปิดโฆษณาดูฟรีดูไปทุกคนนะดูให้อร่อยนะดูให้อร่อยช่วงนี้ผมเปิดสมุดหน้าใหม่กันไหนลองโชว์สักคำดิ1 คำแล้วกันกลางไลน์นะ1 คำโอ้มาปุ๊บก็ฮาเลยอันนี้คือเปิดอันนี้คือสเกลเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าつける電気をつけてくださいว้าวพอละแค่นี้แหละให้มาหอมปากหอมคอจำได้น้องจำได้เอาไปใช้ยังไงอันนั้นปัญหาของอีกวันหนึ่งไม่เปิดไม่เปิดยังไม่เปิดเลยยังไม่เปิดไม่มีแมนนวลไม่มีแค่เปิดมาเตรียมจดคำใหม่เฉยโอ้อย่าเพิ่งล้อดิวะดูไปผมก็จะนั่งดูด้วยผมจะดูว่าแก้อะไรดีง่วงพอถึงช่วงเวลาเรียนหนังสือเราก็จะง่วงนะผมรู้คำนั้นมีคันจิมันเหมือนตัวคะแนนเลยเนาะหน้ามันเหมือนคะแนนข้อสอบความหมายนะหมายถึงความหมายไม่ใช่หน้าเหมือนคะแนนความหมายเหมือนคะแนนหรือผมใส่ไอ้ดำๆข้างล่างด้วยดิวะในตรงเนี้ยหวานผมเอาตรงนี้มาใส่ด้วยก็น่าจะดีนะเพราะว่าข้างล่างมาดูโล่งๆเหลืออีก2 นาทีจนเอง2ยังไม่เจอเลยพี่กูไม่รู้กูไม่ได้เป็นคนจัดเด็กไปโหลดในเด็ดมาแล้วมันมีผมไม่รู้มันสกิปไปดิตัวเดียวกันใช่ครับผมจำได้มันตัวเดียวกันนะหน้าเหมือนเครื่องรีดผ้าไอ้เครื่องรีดผ้าเหมือนนะข้างล่างเป็นไอ้น้ำแล้วข้างบนก็เป็นแบบเตารีดเตารีดเครื่องรีดผ้าบ้านพ่อกูไม่ใช่คนไทยเนาะ
เติมนี้ก่อนแป๊บหนึ่งก่อนไปก่อนจากลาวันนี้ขอเติมสิ่งนี้ไปก่อนเติมนี้มันจะช่วยทำให้ไฮไลท์มันชัดขึ้นเนาะเงากั้นไฮไลท์นะมันจะชัดขึ้นใครตัดเส้นกูเหนื่อยไหมเหนื่อยทำไมไม่รู้คนดูชอบแล้วกูชอบทำงานนานๆกูไม่อยากโดนกดดัน โอเคเซฟโอ้พระเจ้า ผมชอบคำแปลของแบบว่าออโต้ทรานสเลทว่ามันเขียนมาอย่างนี้ไว้โอ้พระเจ้าบระเจ้ามันบอรอไม่ตีสระอะบระใช่ไหมมันขวยขวยเลยวะไปพอละเกลียดไลน์ละไปแล้วบายสวัสดีครับบายบายให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจากลาบายเดี๋ยวไปเรียนญี่ปุ่นละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายวางมวยเลยกูไม่ทำแล้วไปละกดปิดอย่างนี้